A yɛn ni a lan yɛli 500 o. To a yɛn a yɛn laɣiri ŋɔ di puhi a nu one Ghana cedi a bɛ nyɛ di puuni ninvuɣu yoli n-nyɛ a so n-kpe. Nyama yi shɛli bini kpɛm. Yi nyɛla a suhu yulim maa ka di niŋ nani. Ti zaa ni di bɔri shɛm m-bala. Man mi mi ni di ku nani. Man mi mi ni di ku nani. M ma, maa mi mi ni o ni daa beni saha shɛli di yaɣiya. Pumpɔŋ tiŋkpan bia n-nyɛ o ka m mi chaŋ fɔŋ ni kuna. So pumpɔŋ ni yɛn bo bia di tu ni m bo fɔŋ ni bia. Abdulhakim teemi fa hoo. N daa yɛli ha nti ya yaa bom so m pahi Bra Hakim zuɣu. O yi kuna yaa nti ya ni o niŋ amiliya fine ti ni pun bɔri li shɛm bala. O mi lan kuna nti zaɣisa ka a bo doo kuli. A nya liɣiri maa, n yɛn ti a la daba ata. Daba ata maa a bi zaŋ liɣiri maa na, a nya m mina bɛn she suhu ni kpana n-woligi m mini. Bɛ yaa ni daŋ maa n-so n-daa sɔŋ ma ka n nya n laɣiri maa. Bɛ yaa ni a ba n-daa yɔri shikuru fees ka n kpaŋ m maŋa hali ti nya ba. Sheje, a dibu nasa ni ŋme kuwa ka a nya. Zuɣu nintina guhim biɛla, ka n dee yɛn ni yɛla. Ka a lee nya laɣ shɛli ti ma, ka n dee yi kpe daa ni ti yaai na. N yaai ka lee danda ʒiɛbihi maa, a ti yɛn kuna la ni nɛm na. Salima nɛma n-liɣiri ba oo, goli maa chɛ bɛla ni di kpi. Wahala baɣimbu di n-ti Brahakin. Yura konya akoka mambora Nsubela nunu omi nyini nye yura Ti wahala pam laɣiri ŋɔ maa zuɣu, yi mi la buɣili ka n kpe maa. Liɣiri maa goli maa yi kpi ka o bi zaŋ la, ni daa yɛr o yɛtɔɣ shɛli la, dini ka o paya nya. Ti di wahala shɛli Naawuni kuŋ mi. A chaŋ nyin yɛl o. Mi ni o tooi yɛli noli ka di dola. M ma di pa nyin yɛli noli ti ma, so ku tooi yɛli noli ka di ti ma. Teemi ni ŋuni n-daa nyɛ a yɛlli kam fa o. M ma di saha gariya. Naawuni bi diri samli, amaa ka lee yɔri li. M mini a biɛhigu ŋɔ sunsuuni nyɛma nyaayibu daa ka dini.